obunjuriria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obunjuriria bwabo nabo igo na kibakoenana ebintu koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobunjuriria Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Mbiyamana wanu mwanchu muliro Ndizi TV andonsi ya soberete nande ni mambingi ya tokonya na sembeo anene asumurubirio bw'Ensakia yuko jira kreditko ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi nande rero ni ritko ya Ijumaa keronya satu anchere twakore tuchiko kore wiki anene asumurubirio bw'Ensakia andonsi asikwabe to mwanchu muringo kwaria ni kianda gekomi osoime yumurubiri tuchaka monahe na ntokora monahe asimambi ya aboniga nogo semerikwa na kwabokire buya ekeronya sa kubwiri na wasoira aseri tuko olia lero anekero kwenda se kibago kyao andonsi ase oberete yangiriri bageria beno mwanju muri kwaligania to chaka monae na ntokora monae yona lero Friday astogwana twakore ntokora na ebwatuke Free Friday ochakira ense ya monenu su yabona mambia ngo ikindororo elinde tokore buneme chiende okora asense meri yebwatuke Free Friday akro Joshua na ere producer yana gonte buna obibekira ari kabisa bono ono obekire menyoncho yani wariganiri ari obekire bitugi byo motaranganga kabisa aria agikora gense yeye monto jigo tenga ari kabisa torusie stress torusie birengera bituranya na tuabituali no jena tukolera litukoneria chuma gato go setting yake bona buna ngale buna king moswati kabisa ikabona manyana neri tuko ria ichuma na kwaria nikurwa chingongo nye chense tuchaka monaye ntokora monaye nimetena litukire chuma anene nali abantu bali batonyorire bali basiri obuma bwabo anene asorongorwa Gusii nali bona matangale ase binyoro ao ase chinsemo ao ime na isiko ya Gusii nagekogera kira litukire chuma to gatwatoma engora ya itokoruga igabo na timu Ensakia kartona Joshua uta atwabadena ya atenya sae abao baremu na nyasaba bwere asimambi yaboniga ekero kwenda matanga tobo mundo gojuturubania matanga kurinde obo mundo ogochikoremia enkeyo egochikoruo bolemie egochikosome kebungo na matera boigo nande sikwisio maede ebintu byonjoreiri byabena sikwisio matanga tiga bantu bae bali bande batiga romoyo yani ngotokero twenda matanga no koisiko yo mwelio nyagosira kero twa moire sikyo yo mwe nande twa baba tigaire omoyo bogo semeria na mangana yokubaremi igona ngotene kero kwenda matanga litukuri lero kabe omondo kwenda koremi enkeli tebe omondo ojigoturubania ojigosabe deni ochokoraki rende na kitogo tebe na tiganya satu bwire asemambi ya aboniga omate Ijuma botambe niri kumachiko bali yenge sadi ko ba busy kabisa kulene chinsa jo nchirenga ine rero nitariki 25 omodino gatano na gatatu mwaka bw'ijirubere ne 23 ritko buna rero ego seri tariki 25 ko twatigira matuko atano no moka 6 days etokungunto motienye yo gatano gatatu tosomo tienye ukianda yoni wetena matuka agendete kuminyoka mono kabisa bana tureikira nikeri kwaro betiko ikira bono egase bwesugume kabisa toka gotigara magega kerondo chena no ena boroki wa bagendete kwegasa kabisa bali bagosoa university bara sinsemo sinzeito ya Kenya kwena kibuna ngoikira bale portal yeli scholarship ne chironi ende baro sembanyore chironi chabo kerongo tina lero itegereke 25 mutinyo gatano gatuma kujirubere ne 23 umwaka oyo onyore calendar ya 1989 abantu bali bayibore 1989 1989 na bebwe kene calendar ya 2023 1995 2006 na 2017 but babate calendar ya 2017
206 1995 na 1985 ama tukaina babwekaine 1995 litukumuna rero lyarenge ichuma kitarikia cyarenge 25 mutinyi orengo gatano na gatatu mwaka no ogodiva ikumuna kuna kubwate calendar nako tevi ya 2017 206 1995 na 1989 abono calendar nabo kuyetumeka ikera matukayo nigabwekaine omwaka oyo igabuna toyobwate kabisa miaka igobono abandu basomete miaka ibono bego ya rotate yona kubate calendar ya 2017 na kubate calendar ya 206 na kubate calendar ya 1995 na kubate calendar ya 1989 igona bebwekaini 2023 igona within na bebwekaini kabisa exactly ana ukonore calendar ya 1995 oro na kile antare 25 mwezi wa 8 mwaka 1995 lakini bano miaka na rego change abuyo karanyi tari jojo na jijiri chiri na kwali ni kiandiki kumwe manjumoreria oso imeyo morobere to chaka monae na ntokora monae ikiagara ikena kigita seni kya na mbeyemo imena isiko ya Gusii okoretera umoroberio bwensakia ikirenga kyaye nokorusa lituko twagodevinga ki ryarenge igoro na kirirobereri rero ngakirirobererio abo ase ankyo anachikambi chigendrete ase chikambi chigendrete asorongo rwa Gusii gosasinzito ya Kenya jirijie kanisa ye Adventista abane gukora bari mambye abande bakore the weekend lakini mbare bagendrete buna bono mswati kemiso imotangi tukuranda na Millennium Camp negendrete alliance mo ya daraja mbili daraja moja I think ngonyorande biya lakini ande dina kambi inegendrete no ino mwalimu jichi yo George Gideon nande dina kambi negendrete no ina sesemeri ya Kisii Central mbaendrete ne kambi yono wethina asidini eli yege dini ya Adventista mbagendrete ne chikambi gotokobaganiria maya mwenzi bi bali barasi chikambi ringana liri mwarandiwe etimu yarengi ye kambi libwate likorere mirimo ende nali na haye lirago konye gochi asa matukarbo steba buna ni goko ende kambi yani sali ne kambiero ya gende kambi ko bwate kirenga buna etimu egerenga kia mwako yongere kialing na kikwa ngakyoko kinia okwegena kwa ekiagera balikira baraba Kristo keroko ande kanisa nogo kinio okwegena kwao ogosiro okwegena kwao na kororanga kyogo tigara kokomotumeka kokomokorera Nyasaye kokomotumekera Nyasaye kokomokorera Nyasaye emirimo maitebana nayo kwande kanisa konaye oregiata ase kinyoro kumbe naye waitira abande mioyo abande batena no ebredo ngakwande kanisa tabia eteringia nintagende kanisa ningi buna liolina buna gakia babakwende kanisa babwekaine Brighton lio nintagenda ya kabeli yuko ligia ligosomeki gere bukwa tabuna intuno monyo bwense ukiwa mukristo aene sard aene monyo bwense ande yama otamana tobo mokendupi usobo oyo gosamba igobona goikocho na hekeroro mukristo kore bintu bikwambatana no bukristo bwao nigonga tene keroko ande kambia unchoreri etiga okore bintu biribire ebiya ase enchera ya mogose ase to babune kwagende weekendima yani ewasari jinga kichao bosa watige ngombe yao egichandegete bintu bichandegete tubongo ane chibano chiasari kirimondo echa yasari kirimondo na ntonyoreti igesalinde lyonse ya buna tubwate chikambi je Adventista twara naye na ngigwasomire koruororo ase wiki engima biemono gende gotubwati ase mambi yabone bana bataino tona Joshua uta yokwene kuna muri ogine chibicha gocheire azenjera ya avene kabisa ase emeroberio eyamogose eyende asenjera ya avene bwegonara okomanyina 1923 nabo naro obwekaine na mwaka uyu 1923 noro nabo kabwekaine ukabwate the same calendar buna omwaka uyu metanto mbale bayibore tukale sana 1923 1926 gojoje no Makori Israel olikorwa aliensemo ya aiboire 1926 ebona bakabate miaka 107 iwete na uralire byage meta bantu kalengo menya balenge miaka menge kalemba kalire maguta ya dogolia bwata crostro
bakalire bintu biko bakalire ali mwete kale nenjiningi gerede amanyi ngari tu akarasire ng'ombe tuasiba manyi ngari kabisa ali ekenyoro, lakini siku hizi bintu mbio wana siku hizi antu tuwatai kolichi ndagera ijijia kwa nywara jigiri na uzinjiro ebintu gete pono ene miaka ya ito ikaye kumbage, lakini rikare miaka abantu bakamenyire miaka mengi kabisa kwanye kwebori ningieko gara abantu kare bamyete miaka mengi ebatarenga abango se barenga bage injira bari kuragero mete siku hizi amontorero mete kararia umuntu ntwa mete Joshua na barabeta igere genteke ekiagere miaka ya ene igatuake, lakini ndemna intubanto bakorake na nonye na mabere meta mabere Joshua kare tu akabiriria mabere ikatuabiria mabere ikirimungira aligiye ko bayigora ali kabisa obeka mabere akende ikirimungira ko bayigora alia ikirimugene kitu akatumike kobeka dikuneni risosa tuaka ikirimugene kitu akatumike na maguta ekia sana nando nyore ng'ombe ibwata mabere maritume siku zinone chombe chabetirwa marioko gete bono na mabere nko bali maji lakini rikara mabere akabeira marito kabisa alia kirimu tu kirimu goralia na kitu akarusiriye ko babuna yero iga atuabeka chingeni ine miaka yama no na mabere amanyinge tu akabekire chinsaga ende kono pretrio kwana ne kene gozene olimo na maene ina boigo tu akabekire chinsaga kuna genda sigete chinsaga chibekira mabere amanyinga kabisa jiaga ansire kabisa ama digasi gwizi jinsaga tata okonyo ajiri jindoro se nakwa kumina gendo jiaga ansire kabisa nando mete engakie yamage miaka yamage na tatu renyore kinyori asinin miaka yamega jinsaga ngwa kabugati baito jinsaga njia kabugati usenjia karangiru bade sikizio tena njitindi ko linsaga njikarangiri njia karangiru etu akalire jita karangiri mede mongino minto saro maria ne saro mukira akarosiri abu kabisa achibegete chikendete kabisa bamura ngakina nyora maiga kabisa nandi arenke ingia mede na no bwate kale yao tanto abwate nyongo gete yakabekruo bosi yonge ingagede yajide gateka nimboli mama nga yajirede ngai enyongo gete yakabekruo bosi enenne kabisa na benga ni MSA enenne yani goika kohera niga bantu bararagire mutienya bu kabisa nyonge ni nyenyerete kabisa aria obosi bwa kabina ndo mete kare to agatemira oboba lakini kare ni ngia ya renge Joshua lakini ri bintu bionjoreri kare to agatemira oboba abo to ndo obeko bosime waje gusama marogoba mate sikizi no na maboba abolire taiyo o taino no mwana no bono boba tago kuminge tukie kwa mate gabana karama boba ndo agatemire kerubo wa dirimo girake ndo mete party sikwisio mede maboba naro na kurikane style gede ngendo ngari yaje kaje no boba gede bwajire bokarale ta mangana makora kiro boba mbore boli nacharo okogenda gwate moboba nando mede gendo kire faningi na epana borete pare yo zera borete geti torra bobo unjimbo ka gweta oroboba ai otemoboba ndo bobo ne tagaiga ngakinta borra ya yine badi ya umuntu naro konyoro bwate bisio Igo manjumuriyo Ndizi TV ando nsia sobe na kwari andi asimambi yaboniga inyura ninda sensemo ya mitandao Facebook unyore Ndizi TV News Digital wega sensemo ya YouTube na boko nyora Ndizi TV News onya chinga kina boko on tweet at Ndizi TV News koneka rengeli kiao gentumira bonte inga kikwa bokire wetira se namba yo ya 0792192834 ina namba kombadi ase studio asimambi ya aboniga ntumire uchumbe yao bono lero ninkweteri bagana na boko nya kusaboko tera koliota kere serwa mapema mbia mapema este pest inde toskego jibosio ase mambi ya aboniga endikere na haya inchengo Brighton Makori korwa sikinyerogete no nde meyomorobelio ntagete mombekero watergete jinsegete gosengo turaba bere patato ebina bingo takana igubono mambe ngakikwa abogire na kyoroberetie eritukuriao na bonte na lero ngare kwenda matanga nya chokochoka alia ntoka sire timo irigete na njina asabeire amate na bokuto mapole bono mambia korende ine ntagete otome ngora yao osontenga kikwabogera na kirobereti litukuliao chitimu cyane cyonsibu team diaspora team chini ya machi
team following na team apana kosa semu abeta na habari ni maso ime Yumro Kistonjali Victor Mondo Samuel Nyamali Ojaro William Edwin Omenga Matiang'i Omondo Kemi Sophie Motangi toje Kisii Arogo toje Vincent Maina engineer na eno oleme Nyabaro Frederick Nyabaro na eno oleme Yumro belio kabisa na kibuna naye gwa soireme totigara magega bani mwensi moko so ime Yumro belio bali bako base enzema yali yeli tunde tiagasi yalia mwensi pi ebanisi neko umugaka alisokoro na abakwanisa umugoyu na abateuri na bono so ime Yumro belio tujaka manainwe na tukora manainwe ine Ndizi TV bansumo nimeta mugaka Jackson Makori osinde obokire mono arase TV ya umeta kuboka maambia ora aligererio teana ke kirende bwakira mokogote bwakira bias bono na so ime Yumro belio suka kabisa osuke omena kimuna ngaki oendrete kotobwadru mongera sara mokira nimetena mono mwabokire mure Ensakia biya mona se bali bagonte buna mangala yebiro abeire ayesiro na yengencho ekeruto kora ikatwara kwana ayebiro asemambi yabonega asana nyorta sumo chubutongo abosongo bagande na ayebiro ekwanyora kabisa alingo tokonyale aningo to motivate yale buya sana ngoikando nara jutia sinini ikiara rende ngete ni emombegeta totebani obosemia inche bintu byana bikobaga iga taribitina tarikende lakini bitina birango bikikerinde isikabuna oyo bwate bitina tiga kabisa manyabuna ngokorore bitina ebyo okwe ogende ne bitina ochandeke emiaka yawo yonzi igayo ntoko kora nje noko ku educate noko ku entertain noko ku uniform ebibinto byana bye bimbwate bitato inje ngosemye ngomanye na gokogokya ebina byo kambwata semambi yaboniga ngumanyina ali akorekanire ali arobere korekana uraritukura muraibu ense Dr. William Rutongo tarara soro county ya Nyamira ngumanyina nkayagocha ngotengo ikara senzemo ya West Mogranga ali Sironga aigole industrial park ya launch bene na orenge kaiga tare no arenga Jumapili ali aita wiki teraera turigina ena ngakie kikerengete tanga ngakiyaba ebina biko baga tuika sensemeri entertainment totenge na tokore amangana ya bitina tobeke kando mede bitina nkora ibire ebitina nkora tabire lioroje indota ke bitina bigendere yaya ebitigina tigero munya bitina lakini nawo munya bitina go ikali tukere mabonchoreri orenaki ense egosuka umeto mondo nare ebinya bitina abantu bagokorra kurumoinaria bate abuna nyabitino igoja barakira noe bare kugambege ndo kya muhimu Patena no ina matamwali kondo mamwali kondo ngosaliale webano ngogereliale ngobale ensalimaje abantu bakopo etebo besana mama tena yaya oyo ne ensalimaje kenyoroga igozo chande hatutake tikobeka morembe to kurangeri unonye nase no moturedi tao kurangena togaya negina nande na nyoire kabisa aikaro nale kwenda matanga nale kwenda matanga litukuri Ijumaa wiki elinka ali ekana asetima okoralia nabona nyara to mugambi dide mugambi geta kurwa segete de dintebe osengai agare gonde ina tata tugeta by the way muhaka gete ari koruguri korigede abantu bajake gari metato muga kori nekerage omunya bitina ke njenga kirarende bunarende nje munyongi ngakira kabisa dinje tukura iraneli bakachaka ukwane gali matatu mugakori omobe mangana akabalende nake mugako na bakaro mobe adena oitata no ake kimoni kiae au koira mpaka bo mugambi bona litukere mana akabogoritie kimoni akira bo mugambi akateana omondo na agite kimoni kiane pone kimoni kitagete kimugambi tende kimoni gachikobori guna no manyengo gwaka ekemone nengiatwara mono kego kwana mwaka ateno ya koreni ekemoni kiao ke kiara kemoni ketara kwana nende ngo lakini ensene wade ebikone sana ngabena limukani ngoro jina bwakire biyo murali Brighton ko rwado Katari na ole me Yumro belio Ensakia kabza live korujinse majirja ado Katari ngosomani je SMS ino manchumulira kwende tukurale natakanda koira ase yebiro ase mambi yaboniga litukulana nataka kukoira weka sense ya Syria no etense ya Syria no etense ya Israel
nomaete ya Syria kabisa alia nomaete ya Israeli manchumuliria nomaete jinse njiri Syria bandera yabo nomaete na nigebwate red igatwala black igatwala white ikamautuala chista ibere ibano nense ya Syria no ere nande nigere ense ntenengu kabisa ebwate fertile plains ebitunumbiroro nande nebwate desert gete nigere katika ere Syria enji ya mashariki ya kati au Asia ya magharibi abuno egotoka mchi mkuu Damesk imate igone bukungo debedina mojume kakari kwa Damesk ali ama sasa akamwaga no nyerete imane inere ase Biblia kabisa bono nitukura nataka turanda yebiro turarigeria Naaman mate abanta bange gate no mate Naaman umwanjumuliria Joshua le nataka turarigeria Naaman uinjo show to nere cross nza mirende studio hakuna kuna Mario gine chibi chago cheira senjira ya bene na gote biri kwikala senseme ya check ndo bare to mire SMS chaba semambi ya boniga kunde bone nataka kukwira ayebiro asemambi ya bone turase mania bere tato litukara nataka kura koira enzi ya Syria turanyorana Naaman yoyo ni galenge usitigangoira sebugu ekiagara nabora abuyo na ya nenkare go kwan lakini ndaso ko judeli Naaman yoyo kolengana ne Biblia ni galenge commander of the arm of Syria yani ni galenge omonogeri gose omurayo monene bwe ami echeji amachoni ba Syria nane ni kolengana no muruoti wenze meyo osomurayo monene ni ga musigete Naamani ekiagera ni gale koreta obobui ekeroba chire esei gose ekeroba chire esegi tuendenga ase kitabu kia abaruoti ya kabere 2 Kings chapter 5 naboga soma 5 weyo mpaka isano nemo yani osome go chakere yemo mpaka 10 kubake merongo bena isano ibire kono tingo yakora esali yebiro byane bire ebike kerongo soma sinini yo na otebrinda na abaruoti ya kabere chapter 5 egote abaiga Naamani omochiki bwabarwani esegi bwabaruoti bwa Syria nigarenge omonto bwengenjo enene asobosio bwa monene oye koigule nigarenge omonto bwengenjo enene asomonene oye na omonene oye nigo amosigete mono ekiagera asengenjo ya Naamani no monene aete abasiri obobwe yani Naamani oyo nigarenge karabari kwende esegi goikababwe igona abwate tekiniki ede ari kubwira esegi iri nigo arenge omonto etuoni yesegi kurende oborwaire bwa ukoma mbwa moriete no Naamani orenge omorwoti monene gose no orenge omorwani etuoni esegi na abwato oborwaire bwa ukoma enga kiya magega yemiake yabo Naamani ekero bwato oborwaire bwa ukoma nigo yarenga okogosio konene ekiagera oborwaire bwa ukoma ekero okobokore study mono nigo bwarenge buna ebwarenge yani bwagasioririe ebibe ina wadi ebibe because ebibe mbira okora ime lakini bona ebisiko ekwaro gotwara mauti kwarwara kwarorekana asekmon bweke nyamorero ukoma ebokoro kubono ribrosi burwere bwo ukoma eke usi na buwa barbare dena oburwere bwa ukoma enga kiyemo ekeraba ya Syria bagendrete gosakora bagasoa bagaosa omoiseke omokekorwa asense ya Israeli igwa Dale tombo atakapso manjumuria tingo jwa soma yonsi kolende ebintu mbire bitatu binne togo biki kurwabwa ayebiro asemambi yaboniga bagaosa omoise komo kekorwa ase ense ya Israeli na ere akaba ogokorera muka Naamani emirimo bamurusiriaria bamoretire bono beiro musumba asenga ya Naamani agokorera emirimo muka Naamani omoise ke oria agatebye muka omonene oye otebire bono muka Naamani onye ndiria omonene one arenge koba amo nomubani oria okare awo Samaria omubani oria nanga namogwenia oborwaire bwaye bwa ukoma omoise ko yoretirwe
lakini ere ororeire omonene oya amabera oretirwe ase obosomba lakini ororeire namani amabera omotebire natangandiri namani amanyana omonto nararia nabakomobwenia ase aywo namani akagenda ase aywo ase aywo namani akagenda agatebia omonene oye ng'a aya omwana ori omoiseke bwa Abaisiraeli amotebirie ase narabu natuma omoiseke ori agatebia moka omonene oye onyendiria omonene one arenge koba amo nomobani oria okare agwo Samaria omobani ori nanga namogwenia oborwaire bwaye bwa ukoma ase aywo namani akagenda agatebia omonene oye amang'ana aya omwana ori omoiseke bwa Abaisiraeli amotebirie na omoruoti bwa Abaisiria akamotebia omoruoti oyo manyanere namani arenginsi yae kiara he was the commander of the army akamotebia genda bono iga na inche nintomeri irube ase omoruoti bwa Abaisiraeli inyorano namani kare omotindi asesegi omorwere mbomo chandete na natagete kobweniwa tote togenderere go chinsake namani akagenda akairera omoruoti bwa Abaisiraeli jitaranta chierifu 10 ne chisekeri jitahabu chiri buisano nemo ne chianga chiomonyinga 10 akairana lirube ase omoruoti bwa Abaisiraeli liarikire iga iguri rube na lirikire omwanjumo liria ayuna yebiro to kwanira ekero lirube eli likogoikera omanyenga na atumire namani omosomba one elinde omogweni ase oborwaire bwaye bwa ukoma oyo no moruoti bwa Abasiria orikeire omoruoti bwa Abaisiraeli aria omote namani ngochare mobweni iwengi kyagenderete ekero omoruoti bwa Abaisiraeli asoma lirube liria agatandura chianga chiaye akabora ine inje Nyasaye inde nokobwa kogoita na koreta moyo elinde omonto oyo atoma amang'ana asende ng'a nkweni omonto obwato oborwaire bwa ukoma ligereri monyare korora ng'a omoruoti oyo nigo arigeti eriomana asende mwancho mweritegererabu ayuna yebiro omoruoti oyo bwa Abasiria ekera atomire liuko gochiasa omoruoti bwa Abaisiraeli omoruoti bwa Abaisiraeli otandore chianga omochirie omoruoti o Siria una ng'akia gotoma liukeri una inje nomonto ndabweni otandore chianga imagine ekero gotandora chianga mete mbaramba mana ekora atandora chianga yoka ngororeka kora ebinto bia yali amaterae bono omoruoti o Israeli otandore yanga yaya ekero mo Siria motomere nigento ngeri tosoma abu mwanjo muri ayuna yebiro akagechugumono agateana omoruoti ori nesegi atagete nigatagete eriomana asende igobo nesegi atangasire tosuke bostorore ngiyekoba kore no mosomba bomanene arengo ogoro Elisha kore nde Elisha omonto oria onyasaye tegerera Elisha bono no omonto onyasaye akaigwa ng'a omoruoti bwa Abaisiraeli otandore chianga chiaye agatoma omonto ase omoruoti amotebie bono Elisha ngotomara omonto gochiasa omogambi amotebie ningi kiagera aye watandora chianga chiao tiga omonto oyo ache asende erio nario aramanye ng'a omobani nare ase ensi ya Israeli bono namani akagenda amo nechibarasi nechigali chiaye namani nabate omoruoti nabachibarasi lakini narwarete agatenena ase egesieri kienyomba ya Elisha agatoma omonto nande Elisha otomire omonto mong'ao asare Elisha otomire omonto ojaze namani akamotebia kenda bwesibie ase oroje rwa Yordani aragatano na kabere na omobere oo noirane obe buya buna orengeri tang'ani nonye naye nocheneke nokoreki naye nocheneke namani akagechiwa ebinto mbira abungene tonya kotebiwa abantu kogechiwa bara litang'ani omoruoti bwa Abaisiraeli ogechiwe otandore chianga esari omoruoti o Siria atomari uko namani na Elisha otomire omonto ate namani na bone gento okora genda ase oroche rwa Yordan weruteime mara gatano na kabere obwene
Namani ogechiwe igo namani uroche nokobwena atagete gose ninki atagete namani ogechiwe ekera agechigwa ninki ekora kogechigwa namani akagechigwa eri akagenda ogoteba rora nigo narengereretie narengerereti ng'a nigo arenge gosoka goja asende atene asabe aserieta rio monene Nyasaye oye nande abeke okoboko kwaye igoro ase ndwarete na angweni oburwaire bwane bwa ukoma ine chindoche igubono igunamani nakya igunamani bano nakya okwanaga abantu abangwe kabare bakwanike namani akabora iga ine chindoche jade mesigi abana na valibali tichiri chingiya kobwa chindoje chienze yaba Israeli ine tinarenge gwesibye ase chindoje ncheneke bono akaonjoka akagenda ore nokogechwa namani bono ngomo jiale na chindoje chinatiga Syria nare kweruta ombwen ningi namani agontomera omonto ani ningi erisha agontomera omonto tare gosokere biega ache anda bimbwen inki agontomera omonto umete ngora tomera oro omonto nakyo kora nyono eno motureti akora tomunanga ki genda ngora rana ligo sediaba ndilie wasieri motureti kwa mosiara kwa tena ya na ata gitomugambi biekaje lakini tomaiti no monto na bwate ujumbe tosukasi nini nkorro korinda basomba baye bakamojera bona basomba bana manena bwata basomba bakamotebia tata onye omubani oyo nagotebia okore egento kere egekong'u ine tikwarenge kogekora korenga nabasomba banamani bono baro na egento erishatebia korengane egento erishatebi gwetera omonto oria atoma nigo kiarenge kiororo namani atakere kogekora bakamotebi na yare kobe nente ekong'u goteburene nkware kogekora ine tikwarenge kogekora korende bono naseki okomoigwera ekero otakomoigwera ekero agotebia genda bwesibie naye ochenege asayi bono ochenjire birengerio agatirimboka agasoa asoroje rwa Yordani aragatano na kabere buna omonto orio Nyasaye amotebetie omobere oye ukairanera ukaba buna oyo bwo mwana omoke ere agacheneka akaira naso omonto orio Nyasaye ere na amo n'abantu bonsi barenge komo agatena asobosi bwaye akamotebia bono namanyire nga Nyasaye onde tari asense yonsi otatiga oyo bwa Israeli amen umugano iti nongo korabo aserituko lyarero manchumuriria ayuna yebiro lakini entongere tuwesomiria abo oigwete buna liukori itangane kaliko tomuja somo omoruoti o Israeli ogechigo tandore chianga oterenga kimoruoti oso osiria agondomera liuko inanjere omonto nkobwenia kama nyabuna omubani naro Elisha okobwenia Elisha bono omanyire no moruoti tandore chianga otebere na yaya nkyo tandora chianga bono omoruoti jo tandora chianga ina esege koba nkete diga bono emanyekane buna ina mubani nare Israel ige Israel ne mwabwata Nyasaye namani otebi una Elisha tomiro montona ya ndebe namani agende roje aguroje Jordan marakata na kabere abwene namani nane nkwoge jiwara tena ki ingirisha ta sokera ko nyomba antebiere bie ko manyene mbwene ani antomeko chiroje oroje chinoje njarenge karantini ali chinoje njarenge asigete nare gosoa mbwene abasomba bali bana mrago mndena yare ko bango tebi kwarenge gentege kong tanga ngwaye kora nali namani yago chenje birengere na haye chenjinge birengere byao tigakobo moingonyi kuraro rango gento gwatebi ngakigere keringorigo orana negia tonya kwende mironde mengo tandore cyanga ogechigwe okoreki igo minute na tari abasomba banamani baroche na kinamani omuruotio bagaendete guchandika gosomuruani obaendete guchandika tanga ndi ba mwanja airane namani kubwena arengi bakamoteina yaya omonene watebi waki gento kere rais ogokora ABCD obwene inkige ogori totebiri gento gekong ira na tata kaguroje togotebuna namani ekera swaro je mara gatano kabere akabwena
umubiri oyo ugaterera buno mwana omoke ekengwerere yani mwana omumura a young boy asomonu aliyo tena akababuna as a young boy yani akababuna omwana omoke kabisa alia akabwena akaba aliase ikizongo na kyote abwena is fresh was restored and became green like that of a young boy yani buna akamuraga ke igonya sae na abwate kirenga kyao neba na mauta yo bwate lakini nayo taramanya kya mauta yo akobwena kwa igure riogi gwasiereri no bwato butaka getebo go chandete turanyora school fees yao lakini ngendo ngerege sinini utakete ko ge mold yani ngendo ngerege sinini utakere ko ge kora mwanjo no morigeri on this TV asemambi yabone ngendo ngerege sinini kware ko ge kora Brighton no ngakia kora to tebi nabongo te ngendo ngerege sinini toba n'abantu bali bako misiridi orogena namani oyo ariko banabasomba baye barenga bariri bareko mu misiridi pamatena etogende kabisa toende chindo idade masiki toende jiroje chirialia toende rojirwa dimecho shorojirwa no kabisa ali ndorolo lakini kucha na dokumete toende rifa kuja inabona mai toende kamatena yani umuntu oliarana naki ne chindo chitutabwate Syria acho kontena nso eroje Jordania na ande na ndomero umuntu akagejugu sana lakini nyuma gotaragejugwa maite batena utarana chomuragia kwanyora kwa koreri kwa rengereri igo tarana kora manyana no nyina abantu aboko banabarabo ebako ko misiridi igo totebena no enda mani na bwata basomba barenga baya no moise ko uri baire taria bunango ko muchanda bagoji nero beire ogokonya kwa naman yar ko bane kansa nani dagina de na bana Yesu asifiwe lakini nda na yebiro Joshua ikono gwetena omuise ko ri barusi ali nabona acho ko musomba acho ko remokana mani mirimo nero beire mboria yomo omote bina yaya ari mware ko manyabo na monto na aralia moinalia okogokonya na bayar umurwoti nera kere step bakari kali uko nuri akage lakini egente kisozo mana ebinto mbire usikuri araisi na bono rocheru wa ondoro ryogo so Jordani obwene osukebosyo okole nyombe igwaja gite kwagacha okole ogore tegari ya osokole wakanero ni yegari yao emechano nero kwale teganero yatomera yakoraki watena ya barogimbara bakondwani ya nayo taramanya ningoto miru asore na ande mbire ichumbe kya goretaire oso asoroje ywa Jordani oruoko bwenete emechande yawo yetigaria ekaro yonda swete no mania swete roje ni gatigete mechanderi agasoka akaresto e fresh yae akaba no mwana moke mpaka gachotena by the way bono na anjire buna ndubwate Nyasaye igo manjumorire manyanga ki ingi ke utangede Jordani utaswa egwate bitu okore gento gete okanga okageji okenena igo bono emanyere nalyo gosuka gojibosio omanjumorire ayo na yebiro asemambi yabone ngati wesa miri abera atatu igo twasoma kuru asige tabu kya rero metendire ngo koire bugu andine nara gote general advisor kidere twana asebu kwalia atwasomege tabu kya abaruoti ya kabere chapter 5 osome yemo na bagosoma yonzi ayosome chapter yengima orore naki mpaka geashi na jita kababu osome yonzi yani mede mpaka yonda matete na go in peace genda no morembe utaisoma yote nje na soma lende na mede na amani taire tibi ya gubinde byonzi na kanida tena yaya njerende na linya saa untumeka winerisha na boko somo magano yibwensi go jinze orore na nande ngagia na geasi na alengo ngagia jitinere kamobera ebintu ngibia beta abu kabisa bona bogwe somera ebinge ojabra kini jena ko tebina kabena abantu nabo baragokonye buna na manera bete na abantu bali bamokonye ya gakimu agi bono jina watebi una tokore iga egindi kiororo nje watebiwa bona na manenda ko ejuna ni risha sto ko disiko na banyora nere amate ina korai otumiro omuntu
naye gwatume no ne iraika lakini turaritegerera mutegererengo tegerango ebirengererie bibia rurugo cha sore rero sino chenjo bugima bwao asemambi yaboni ayo na yebiro asemambi yaboniga kagete na gwesemiria biratatu ase emambi yaboniga this TV nero bwansoma usi umoroberio mabo kabisa umoroberio motin kabisa ogojaga chinsa 12 cha mambia baka chinsa 3 ikirenga yeito na gote bire bitatu to educate, to entertain and to inform. Mimi nikimaliza hiyo nimemaliza kabisa na nyorana nae kwa manyire ingikegandete ase ensi ito ya Kenya ngakyo kwebanga ojino ina sama tuko alebosyo asobogi mabwao meto tebangeti usibochipanga utapangwa na ukipangwa abona nyore kwa bangu bobe maida ndobare no ene kirogo taiwe maida ndobare aga no ene kirogo to kwe wasigete yani aye ora sigete maida na gingora sekeriguna umaide no ena bantu kero ekenyora ali bago cheke kenike kora bano ndi moigo omuntu yani akumaite tuna ina ensoda yonsi ende yonsi okonyu na imo ende yonsi akonyu yani etaro jina etaro jose montori na no yani abande abubarete no spread yoga yani ibarete no spread yoga yani monderaro jina yani mukotu ya ino ayebiro ngendera kuntumira SMS ina simambia boni buna waseni ubado buna kwa akokonyire bado utaniandikia katika SMS yako asimambia boni kana tengchararali nchirigere liberi seto asimambi ya aboni ine on this TV bansuma usi asinjira ya bene swa ime yomrobe na gotintora asinzemo ya mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital baiga sensemo ya YouTube nyore Ndizi TV News abuna sensemo ya YouTube abuno okonyora na Ndizi TV News asunsemo ya Facebook wanyora Ndizi TV News Digital komenta digital moinaria asenjera ya abende kabisa koko on tweet at Ndizi TV News ende tuasuka gojibosio asemambi ya aboni nero Ndizi TV bansuma usi kerenga osomoroberio nensakia ichuma nani ngukunguta tore wiki toske gochi bosio tete kwa ndakora check yasinindo le bare basoire me yumroberio asemambi ya abonia okay bantu batumire SMS yabo gaiga kabisa buya sana tianja kere question jari yote na watching to korwa embakazi rero question jani gara senzemo ya embakasi andrego to bwati abuya kabisa mbiya mana mashabiki yane kramotari gosuka usemodari konyegera oyo question jari ade ano ari korwa senzemo ya embakasi ado bwati kabisa sarima watu kwa embakasi hapo watebina Ndizi TV ni kiboko hao bakwari kabisa abu question onjali fikito mona ade ana ajigobe geruna mbegere brain Sara Magesa konde wensi gaki erero ninganjirite go soma SMS yugo saba nkoma irate go bekiru bono mambia Samuel Nyamalade na Honorable Nyang'au Samuel korwa lia Nyamataro Kisii na Fred Nyandika Mosioma Zuzani Nyaboke Mobasirutei mam Herenke Mto Nyang'au Angela Nyamali Stamel Nyamali akwatina baso ime yomorobedio good morning oyagoroguna nere Ocharo William from Sensi Kisii abegete keburi kabisa na locked in Edwin Mwenga ngorwa Kajiado present watching live Brighton atubatu bia sana kabisa oine Edwin Omwenga Matiangi omonda na korwa hotel ya Buga ndoche bwakire byapi komo buna botambe hadi tamati ekorwa na mama Agnes Miyenda Dad Richard Miyenda na sister Irene Rinet Nyanjama Mary Ann Bro Samuel Brian na bagote na bonsi baso ime yomoroberio bange sana aligeta sakaria Makori Moginde Fred Monene Omoture Vincent Momanyi Honorable Doris Tonya Buri Honorable Steve Mogaka Honorable Vincent Omanga Bauro Mbaki na masabiki 11B baso ile ime yomoroberio buna botambe hadi tamati safi matenyo mondo nero yo yobesha tanya ko mocha kabisa odena imbu ya mono kegima asiga singia okokora ekia baba getting you round and clear as well as watching you bia sana yobesh asante sana kwa kupongeza kipindi odena mbu ya mono asiga asi ekokore kana asomoroberio bwensakia Dorivini Mora tanya ko mocha buna botambe odena good morning Brighton Joshua of Ndizi TV Audena abaiboli baye
my parents, my brothers, my sisters, and all friends. Ngwakira Nyasaye mbuya asoko toreta buya asobwanjani bwedi tukolia lero. It's a beautiful day. Let me wish you a calm day. Happy Sabbath to Sabbath keepers and a happy weekend ahead of you, everyone. Brighton, please pray for me. Song Bwana Hata Niaja by Ben Mukasa. Joshua, umesikia nyimbo watu naomba. Tena Bwana Hata Niaja by Ben Mukasa. Always I'm with you until the end and be blessed abundantly for your good advice you give us. Keep it up. Anasema ya kwamba uchumbe tunapeana advice. Advice. Ngakiwa advice yoso kunyerokeke Gusii. Abo semia. Akidogorokeke advice Swahili. Advisor. Safi, Joshi ngonde vyale. Rine tuondike yote na watching live from Saudia. Niko ndani wa kwanire mpaka obote bwandire bwa mabere amakoro. Ningagena dana mabere umeta amakoro sana kabikirwe kirandi. None nsoboneta gaikiroro yono rine tuondike yote no nyoire kabisa mabere ali akabikirwe kirandi. Ala siku hizi mokobeka mabere kibuyu. Mokobeke amabere magi lakini ito akabekire kirandi kabisa uko sungusi kabisa ali ukore ndangia ate kana nomete kirandi kerokyo kare osibera amabere kirandi akibaba boli ikasariki ekirandi umede ekirandi amabere uko sungusi gari kombe kabisa dia jali kabisa amabere by the way ngeki yamagega miaka ya mage yalenke miaka bize mianzuza lakini ntoko ira norro embusurengi yade na kurwa bonchari bwa mwanja niko ndani naona ebodoli stonya totabuli ebanisimo kwade na kurwa emomo cyber keroka watching live. Good morning to you. Grace ongwenya yade na good morning Brighton kurwa kichauri nyansiongo nonde imeyumoro berigo ikomwelio wabie diva yeskim Freddy Mosioma, Eric Mosoro, Grace Ombati, Joyce Mairura, Gladys Ngoko, Vincent Menta, Kevason, Sakalia Makori Moginda, Endumasaz ya Mnyamaje Wilson. Kwa wale abaso imeyumoro. Litunda Green, hada na kurukare Nairobi, niko ndani kama kawaida. Safi. William Makori Monda, adena bonyunyu not mogrango, nonde ime yumuroberi, safi. Nere William Ongire, adena watching you from Isebania border, Buakire, congratulations, urule na wanapongeza kipindi, safi. Dani Ogora, adena from Kisii Nyamira, watching live, kabisa no alime yumuroberi. Waziri mkuu, adena waziri mkuu, terideri waziri mkuu, litwa ijina wapi? Kwa terideri waziri mkuu. I think tuko na waziri mmoja. Kumbe kuna waziri mkuu hapa. Adena good morning Mr. Brighton. Ni tuned in Ensakia from Doha Qatar. Blessed Friday tata. Adena tata tuare Friday yento eredu na ndebwata masiri. Yesana waziri mkuu na etuara ewi tuara litkoligia. Beatrice Osora adena Mama Purity egesija kia morning from Bogirango Ekona. Ekona 1. Ensakia every Friday mpaka engori in kabisa akabeka abuna FIFA. Fancy Kira then a good morning Brighton and Joshua from Donkai. I'm tuned in. Ekarabali na mamumu wa Eunice Dioba enyaruka yaye Sanis Mora ekiongoza Vanionseli Miri Karioba Fred Tumbo Frida Moni imecharara lakini irende Frida Moni Sa Nyakara Nyabwengi Yobeshobesha Jonistina Kerush Entuga Cyrus ondie kimweresa Josephat Umenga Basword Mamba ya Kasarani Okinyi Dismas Waro and Orange Ensakia fans have a blessed day. Leo nasoma sote kwa sababu leo ni Friday. Na mimi sitaki kukwembara sio kwa jina tinso media. Odere salire Friday mangana ko babuna etori naye pamba kubamba na kia kogerana ngoso machonzi. Nondikira 150 leo nitasoma. Era na promise ninji soma chonzi. Nondikira 150 bado temba kwani batene baso imeyumo nitasoma kwa sababu leo free Friday. MC Maranga chonze tena no are korwa kebirigo. Biasara ndo bitu ba kebirigo abo chiduka jeita abo babege Ndizi TV abo electronic shops babege Ndizi TV abo biasana. Enoch Moshere Uzemochere. Tena good morning watching live from Isebania border. Bwakire byakigima ngoganiria ekambi ya Border Hill. Koera aserit golia lero tiga mangana
twanyorire ase chikambi atokonye taba ayabo sasavi no wede eno kumochera odena amangana mwasomi wase kambi taba buna niga aiteka bosa tiga mangana yobe na resiro na narago konya gosuka gojibozi step by step. Why you being called a Christian? You are a follower ya Kristo. Yani kore binto biriuna yesa atakeri bikorwe. Magi odena watching live from Enduma. Dominic Nyabuta odena umwarimu Dominic Korukeumbu amasago based June in Baka Tamati. Beatrice Osora odena mama Purity Egesi Jack morning from Bogirango nanye some yo. Nicholas Ogega no ale meyumurobelio. Leona Wanchiri, Pray for Me, song of Evangelist Nicholas Ogega, Odena Makori Monene, we are together. Safi, no together. Biasan. Teresa Kwamboka, watching live from Saudi, morning Brighton, I'm blessed for good verse and listen to you too. Otebe unaniga aseni uneke bunge kitwa soma, asimambia boniga korwa sabaruti ya kabere chapter 5 wasome 1 mpaka 27 ekukwana yoro ya Naman yokubweni wa kwa Naman. Bia sana Teresa. Joshua Nsonga odena kurwa isoge skim wakire buyenya saa oito nomuya duabokire buya wabi Eric Osoro mwalimu wabi Eric Osoro mwalimu Ignatius Simba Atuma Sakali Makori Moginda Beatrice Kiondi ke Igesare Agecha Bauro Keri Esther Jared Kagaka Abeba Biasana anawatakia asubuhi njema ekiongozi vanionse adana kurwaliana bonjali magmi present nande nchiesere abasanna baya by Nyagwoka abekiru abasanna baya by Nyagwoka gochibosio abuo. Thomas Saboke adana Isaboke Thomas from Dagoret South. Good morning Prata Brighton. I like your show, keep it up. Saboke adana anjete show kabisa na adana bula uanto beki kabisa, keep it up. Donyerende kabisa donyebe kiroboroso teteli iwezi arute konyegera bi ikiagera eno boroso bweli tuko etoko beko boroso bwaba kabisa mete no ene kare bundi mete ngorode mete ngorarire na dianda some ya okindis mazima yokwana yu okindis mazi lishabigirito ne radana from igena itambe posamaro Nyamira count I'm watching and listening live mete ndo ndena ebago tegerera nande barigire nande ba tegerera ina bora arigire yo tategerera na bora tegerere torigere lakini erao then I'm watching and listening keenly and carefully safi erao then it's free Friday please pray for me and song from Riakmai 91 church band work my konde wensi ojere okindis masge koragenza yemo nenus. Thomas Sobukanande Narikana, good morning Brighton. Let me wish to all my family members in Sengera Machoka Chaje, Kama Chakrin, na Machoka Kisii School, Doris Kirubo, na Moses Bundes, na Bundes family, Bagani Wedit Korea, Kurwa Sensema ya Thomas Saboke. Mwalimu Dominic Nyabuto na Mateba Kurwa Masago, na ni soma hii, mwalimu Dominic Kurwa Keumbu Masago, na Rora Eyeiga na Yesoma Bono Mambia. Buyasanu manjumelelia gendra gotobwati ene rondi Steve Bwansu bomogusi na gotebiria mange asemambi yaboni gebiro byana bigenda te kucharara kabisa kudenda tiganda so asesi mieye ndole bali batumire SMS yabo gwitira se namba iyira se screen yago igora mbia mana se babonga este omoroberio wakiri twari bwate igora kerorenge asensemo yo muiroro maragoba ekerdoro kwanda igoro ya Christian marriage na civil marriage agadana bono asikire enyangi gosenywa mayao goika ebebuna nimanyikanire ne serikali with the register of marriages ahini gomenyete bosa no mugako no mungino yani mokorga no mugaka no mungina kini mora alalisha family enywa mayeno na kitwa kwa ndete twigoro na rode bali bato me SMS teno basta enel anyora ya jaralire lakini narudi baadaye ya nsireli lakini ngoira nere adena pastor enel anyora from work adena from Nyamesi asubuhi njema kwa pastor Gilbert Onyango, Christopher Wanyamage, Daniel Bosire, Samuel Oyego, William Mekenye, John Obiri, Mama Stengo, David Wakioga na walimu wote wa Gireo, bia na watu wa Bogita wote. Safi. Kiandra kutumaji SMS chino. Lidi nyaboka de anonde me yomorobelio na nyakomoja. Ayebiro nigo apo atobo semi boigoro mono.
Brighton kai kwa rusio bo ngaini obo. Bo ngaini obo medini ona iborete na bora ko 1972. Obe na iborete o meto bo ngaini boro ko boro ni una bora bo. No enjo shumbura abuate ntabuati. Na emboro bwate ntabuati. Na kwekara toko bore tamo twenzi tuabo bekira tuosuka gojibosio. Na kyo nyana no ena asige toro ko nyana go ikotu ar no ene board of management mwara mwasuka gojibosio. No ene position ye yobe kire tali yobe kire jingagi. Ngoruororo undasoe. Lakini kerokuruo oyago so ngakiago chorro. Ose kerokuruo ekwaba egwasuka igoro ose kwanda inzi. Lakini mbobe kwanda inzi lakini mbiya go suka gojigoro. Onyore promotion osuke gojigoro promotion. Lakini tali okwira nainze. Oira nainze biago sambire kabisa. Nabodi agara ndenga ina rusho o manyobo bo ngaini obo mbate lakini ndine iborane tukuna borobo Lydia. Nataka ngenda sense mirinde studio ndasiba machake ngoira sense moya magaseti egaranga nyedena ebwato ke kabisa ebebiri ebingo kote ebindi goro ye bebiri manjumuliria ajishongo nyebekara abo se screen yao ngote ebinenjinga kyokore bebiri bwebwere gishiringi 10 gishiringi chirivu 10 10,000 erivu 10 gai wachiroje taraisi otare koru nyamakoro otomba quarantine otare koru majuria timbaka mosobe toko nyore erivu 10 bara gishiringi nyani sano ose komi nande chiagwa esari mabuko abachoka tari ejianja kowa yenda wa sense mayariba ne mpesa business number 888090 beka abu business number out there na 888090 arafu maiko beka amount beka shilingi 100 shilingi 100 uko beka bwebwere 10,000 kage how fun is start how miracle start beka 100 bwebwere 10 beka chindunda jingo ko beka tumeka chiri bubere onyo 10,000 iko 10,000 ro minus chiri bubere chao gaki kongetene faida no bwate rubunane imagine anake okora ali draw ekwa bab ekwa jibesejo na ebwebwere bwengurere mete 10,000 jibina bon to so weekend mo na rutagete na na rekonyo ala jibese jimede na bona wadana sasa niko na dora ngogwa kama tena ngwaka no monta gwaka romo bere biya mona wadana sasa weba ingina gote njero na ngoko ngori dindi ko risukuma bona tata njena gote yonda tere sukuma medono ne uteri we kire lakini yo bwate zilinge meronge toto tena ngaki nkonye biasi ne cha abungo lakini ko bwate 10,000 chikwanya orire gwetera liba na mpesa ote bwana ndete ngoko ya ire ngimo no ne gwitora nyekoli emeremo gweri enero list byo bansumo magusi igogendera go mbwatia na ningo nyorore 10,000 asemambia bone ekero washirikire apo wetera liba na mpesa business number 888090 amount 100 account name Ndizi yogenda goshiriki na ningo nanda sentu ndende kona ikira sense mbere studio ngwirana ngwira asemya magaseti asemambi yabone moroberio Ensakia tuna show tutokwana kune moroberio ya wikira senjera yabene. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Haleluya, haleluya. Umbali huu Bwana ametuleta. Hakika yeye ni Ebeneza. I am praising God. Ni miaka 9 sasa tangu kuzinduliwa rasmi kwa kanisa letu la Gospel Embassy Chapel hapa Kisii. Kwa muda huu wote tumemwona Bwana akitukweza hatua hata kwa hatua. Hey! Tumeona Baba.
Wengi waliokuja kwetu na hata kuabudu pamoja nasi hawajajutia. Nimefanya ule uwanja utakuwa kama birika la Bethsaida. Ukikanyaga watapona. Familia zao zitapona. Tumeshuhudia miujiza mikuu kanisani. Waliokuwa na magonjwa yasiyo na tiba wamepokea uponyaji. Wasio na watoto tumbo zao zimefunguliwa. Waliofungwa na mapepo ya kila aina kutiwa huru na shuhuda za kipekee kusimuliwa. Yaani hapa Bwana ameinuliwa kwa namna ya kipekee. Jumamosi hii ya tarehe 26 tunakuwa pale Kisii Primary, ndio tunasherehekea. Tungependa mje tuimbe pamoja, tuombe pamoja, tule pamoja. Tutayasema maneno yatakayofungua anga ya watu. Ni kwa ushuhuda huu tunakuletea sherehe kubwa sana na ya aina yake Jumamosi hii ya tarehe 26 kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni katika uwanja wa Kisii Primary. Katika hafla hii utapata nyimbo tamu kutoka kwa waimbaji mashuhuri kama vile Upendo Ngone, Tumsifu Rufutu, Mwambie Farao nimeokoka, Rosi Jeffa, Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Penzila Moraa, Boni Amsala, Jocelyn Nyasarura na kundi kubwa la Gospel Embassy Chapel Praise Team. Icho kwani mwali Pamoja na waimbaji wengi tu. Tutasherehekea pia uwepo wa runinga tunayoipenda ya Embassy Network Television ambayo kwa sasa imetimiza mwaka mmoja tangu kuzinduliwa kwake. Runinga hii imekuwa msaada wa kipekee katika kukuza imani ya wengi kupitia kwa vipindi vyetu vinavyonuia kuleta mabadiliko makubwa katika imani yako. Kumbuka, sherehe hii inafanyika Jumamosi hii ya tarehe 26 mwaka huu katika uwanja wa Kisii Primary. Naam, kutakuwa na chakula cha kutosha kwa kila mmoja atakayefika pale. Mnakaribishwa nyote kushiriki katika hafla hii ambapo wageni mashuhuri na mapastors wetu kutoka makanisa yetu yote watakuwepo kukubariki. Happy Sabbath, happy day omwanju muligire begeta Kisii and Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabato no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikira chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto oyo makare mu mugundu. Yes. Endagire kama paka akamanya goteba nga bona agachigotaka kubike bya nga bona moyo negoka isaranza igore byage igore linde ndia matukonzi no mona matebe omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengereri byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumurizio nyago kuranderio mundu nga karwense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba to gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara koba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 6:33 na byonsi na momenteru ase entunda ya gatatu nayo mwaelio igotogosoa ime ya request tower Erango yeksemi na kwegendereria wetera ase amasomo nigegenderete komente kana keraritko nakyo gekogera ase kirenga kyogosirierange yo turase chimbero chogokoretera The Milimani Academy. Eyene skuru yekerero era somo chyo Milimani Kisii bosibwa magacha Lonya Homes ase para ya Krista Marian gochekia mabundu kilomita 1.5
korwa se junction ya Kristamarian. The Milimana Academy eywe koige kwa asaga ya yogosomera netware abarimu banyorira maigerio yekerengo ke igoro chigari cyobosombi nabo igonerwe cyaya mu baso na lunch. Ebisieri byaito nigo bigoire go cyakira tariki ya 25 cy'omutyo yoyo asonde bwensi yoraganye gotarira nakorata amagacho yeskuru yeiga no ariganirie. The Milimani Academy nigere igoro bene tariki ya 25 cy'omutyo yoyo go cyakira chinsa ibere cyamambia. School fees yaito nigere yensekegima rikia omwana obono asebiras biko bwatya eklasi ya playgroup PP1 PP2 grade 1 grade 2 na boigo ekya grade 3 asamanke ake simi ase namba 0714038433 gose 0715362175. The Milimani Academy, shaping the future. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Biamara bano mwanju muri Ndizi bekarende ko baime yumuruberio asemambe ya aboniga ninde dukoira senzemo ya magasete asemambe ya aboniga kuri nimbare batumire SMS cyabo mbare batumira gwetera ali sensemo yane ose fan page buku yane kurende ashiri ya demora then watching live from Asla stage no ali me yumuruberi kabisa aganede kutubwati ya senchera ya abene asemambi ya aboniga safi ye natakurira nimbare batumire SMS mbare batumira alia gwetera se fan page buku yana ali nali getali buya sana lakini izijui menda kwenda wapi lakini taipata baadaye ili maikoe soma kulinde mbaro bali miyumurubi naro lile ikiwa sevani na Somalia Dolphin mara na soma Agri Mukane enta soma then tuned in Samuel Nyamari na soma Rutei Mobazi Beatrice Tinso Meti good morning Konge no ali miyumurubi Abuga Charles Sosora then I'm right there with you no ali miyumurubi Itunda Green na soma ensa miliende MW Isaya Ongiri Una count me in, good morning, Msuro Engia, Kurobonchari Mwanja, Niko ndani, na eso mensa mediende, Bernard Kabete, count me in, Eric Basudumomigi, Kurwagi Twebe, Komo, Safi, Gwanchenga, Nairobi Goika Kiamarita, Miriri, Nimetune in, Insmart Boy, Benteza Ogezi, Janti Nyanjamada na good morning, Kurwa Machuri Riad, Nonde me Yumoroberio, Balena mama omwabo Ruth na mwana ye akorokuna Dayton na nani na bamuraba mwabo Eliud na Dixon baadhi ano bali me yumoroberio asemambi ya abone mbali baendete ko ba 9 asemambi ya abone baendete ndomera SMS cyabo baadhi ana wako na mimi asomoroberio yobwensakia bono mambi ari tukuri chuma tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2023 bia sana genda kombatia umwanjumuliria ndomera uchumbe yao ngwana drasa meriye bwatoke baadaye kerondo jina ejui ya bubasi nere engineer Vincent Maina au then ejui ya bubasi following you live from Bosanza BG requesting ekenyoro ya ansari area settings Abigail au then ekenyoro ya ansari settings p Abigail nera de ano ali me yumurebe de na buakire buya ase omonene na ndino tole me yumoroberio buya sana SMS chinde diganda jitigera abu ngenda siseme ya magaseti njo soma baadaye ikano jo so asensemeri ye ebwatoke igo genda go chintomera ngo somande baadaye asenjera ya abene yene mambia ingia twaroranire asembe natango ira siseme ya magaseti kana konya kuigoraga abu kabisa Grama gaseti ana konya kotema koigora gaiga endetorore naki omwarimu Stefania Onseri korudiana bonchari maki me present and pray for me abasani nabaya by Nyawoka Stefania utawekewa hiyo baadaye to ikastinga kichiri chaito jamangana ye music za mangana ye nkoma abono mambi Joshua nimedena na ndete kubeke miroberio ya abene asenjera ya abono mambia tiango ira senseme ya magaseti krombate
magaseti abere kwikana twarariria taifa leo baadaye kwende magaseti manene mbwathe Daily Nation na The Standard ase koboko kwane ase tukola lero tikanja kire gaseti ya Daily Nation ase karigede na how state officials fed you bogus lies inaki abo bisabe serikali banyarete guturageri omochere konyora osarikire ina arari kira sigaseti ya The Standard na bora nyona kwarira omochere uyo osarikire korengana nigo yarenge orobotirwa bwato gitugose on August yarenge August 31st omwaka oria ekero enseka ekero omwaka oria ekero serikali gose ekero serikali nyoya chikura chiagiru jomura chikura chiagiru presidential election nero yabwate yose yarenga Supreme Court and counterfeit authority nigo yanyorete yani omochere utarengo muya for consumption as a county ya Mombasa usasenze ya Mombasa kulinda matuko ako chibo cyose but days later a deal ya amangana y'umuntu uri bwato mochere uri orenge fake amone serikali kolengana city ya stationary bakaiwana bakasokyo mochere oyo omobe igono uri eto mochere omobe injina endo uri eto mochere omobe ekyagara egaseti ya nation igo ya asuri ngaki abo bisabe serikali banje tutokalio mochere omobe how state officials fed you bogus lies amangana makongu sana about then amangana makongu sana ase Kenya onyore sukari fake ya lengo omojere fake no lengo lakini no anjere tu gobona amangana makongu sana amangana oyo tojinyaria sobo kade beja gatano kabere ngaki aba Kenya bali eto mojere fake bogus lies abanyore kwajira kekani kwa yekire buo wa debrinande meto binte fake mono na bena machero ngakyukare kwanza iga meto binte fake bi kwanza zaidi amangana makongu sana yani Kenya kila dituko igendo kero rone scandal kendo kero rone gebe yani machero fake abunyorire torase beji ya gatana kebere ekyombe gyokoli kabalimu Teacher Service Commission nigo bono yararire buna nigo kirachigo kinie birogo abalimu 36,000 teachers as Bay talks resume next week kiararire buna ngechikoli kabalimu 36,000 ekero okomento engeri yabo chikoenda gokwanirwa e weekend nyora namba akwana kati ekyombe gyokoli ka abalimu gya Teacher Service Commission gekorawa na masharia lakini mbai wananeti nebyombe biribitenete abalimu na kubet ekoroba na yaya ekorora kana diri eteraya ayiko judono kunyaligeria sebechi ya imega seti ya Daily Nation orobo tiru asiori undolina amangana yogo sara abana banyaruka ndoge ndreta sense ya ito ya Kenya ekero de ana nere kari kwirira complications ose ogotwara bakon ao ekero amakweli nero ajakire kororekana kubwatekana no gosaru kwa abana abanyaruka igwetene ese kino ekendrete bada mangana naroro bono nigo ya asioriwe aria akwane tukatiyo muraibu ense Dr. William Ruto no muraibu wa mbwa sibira moja ekero baumiranete bonzi baumiranete no muraibu ense uyo kabero muraibu ense ya Nigeria nere Obasanjo Oresagan Obasanjo yona girina mpa kwanete korende umuraibu ense Dr. William Ruto agate abuna mangana cost of living tata geriko kwanirwa osokoba discuss ikiare serikali ya nebegete merobelio yogochi corona kimerobelio yogo konya ba Kenya koba peche yebo igo ndangani nemorgedena kimuraibu ense Dr. William Ruto adure kurege tindi oja sonde bwensi ukabeste bese ya surafan na ntara irani wikabonia orure kurege tindi una wikaba ntobera nchibese iyo ayu ne beje kumto junyalire torana ye kurege tindi ngere keke oja se bantu bali defaulters kuse bali batara kane bese ya surafan abantu baetwe bogi mabuna bokongete balire
osemba jithugurani lakini ekure tindi kya rugo jasbale ayuna arara sense moye gaseti ya The Nation in Brighton tangani koleneli ngali mwamuli nene ndina nga kitoliete omochere orenge fake bogus rice tora na sega seti ya testana lyo manjumo le Brighton tangani yadana no university fee bali batapwati efi bajo kana university dijibu lyaba na lieli litukore goromo wasiri bobo bwijisemi ezekeri machokare kwana ase bunge na tetabana university Jones Bikenya niyo jigo jwanjira aborokiwa gosoa as university ejo itamba bwajibese unamba bwati une serikali ke konyo kurisi chibese ejo na kwa ntabwa samajo bana kimine tibuna bono nigo ya beiro mweso goji asa bible amona aborokiwa bali bawo gosoa as school je public for the first year nonye serikali ke konyo rugotoma chibese ejo igogo ikakiro mworokiwa alipoti gose aine kibuna oikire ase university ya Rangeri chitari gijiri choko igora university iyo ayuna ramoreke ase beji entanga ne oseringana limwamu boigo egaseti ya destana lyo manjumuriri ne morekerete ase beji entangani igoro ya omurayo moya ase kyombekeri kyo gosangiririe bango gose Kenya Revenue Authority Commissioner General Humphrey Watanga Murongo ina nonyori de chira ose oath of office aburi tugorigoro asamaga jogose Supreme Court Nairobi goi wono nigo are ase kibiro arigereriunga kyao chigokonya ense gosangiriri ebese ane serikali ya Kenya Kwanza ko increase revenues oibono General Humphrey Wantanga na abwate getire getindi korengana nega sitting kikoligana guika mirobechokorwa bono ochakero motienyi oikominomo road blocks njiro chikobo panyanyimba bali bagutanga chigali bara mbali chikobo rokorengana no morigi osekorengana no wasiri bwobo lendi bwaime ne miroberia serikali kidure gindiki ekera deberuna boigongorwania robo kurumi ase obwenani ose asinyomba jiri cha immigration oterna yada kanu kabarambaro lakini urege kurege tindi buna ondeta yogo chikotiwa buna karomo kurumi asensemeyo ya immigration nibolia na boliga muraibu ensote buna ngurwani arobo kurumi na tebete goro yo buoyo oyo tebirena ngurwani arobo kurumi kitu kidogo lenda abuo asensemo ya immigration ningoyo toko moja ekiagero monto yogo bwato bokurumi ozoko bwate bese no mokori bwe serikali Toiguro ndo butiru igoro ya obokurumi obona otogirega akora obokurumi gose nande to debona investigation ko korwere yakorwa serikali yaro obisi miaka 5 yakorwa miaka 5 ende yaera omuntu gawo ikaria ko na chikura wake serikali wake mbuna ujunguzi yaden ineri bo na yuranya kweboli manjumoreria andonsi as oberede eze ya Japan na China ni gokora bona yatwererio roche igoro ya nuclear water ando nyori tore na Japan na China ngibakara kubuna igoro ya nuclear water oige kaseti ya testana nemore gredena ngakyumura ibwense arurege kuro goge tindi go chiase defaulters gose bali batara ni nibo ya Asura Fund ayundo ri ujigonya so ndo jigo soma asobgare ase beji ya ime ikaseti ya testana nebo nemore gredena aba bwata ni bomo bwasi miro moja kurwa sensemo ya Mount Kenya ni gokora na betana wamepitana osena mbara igwana chimeme ekero ensemo yabo ikabaro sirie kyombegera na Kamwene Unity Forum Kamwene ngogera kire bomo bwasi miro moja sensemo ya Mount Kenya okora basi breed korengana mbare batarago kiwa na Kamwene Unity Forum na yabe kira bande siko none kero chingwana jirija baibatan jigendrede ayuna arona ara se beji komi aseka seti ya te standard ayundo jina aramore kira se chiuka seti ase beji ntangano ina go tebia ana aseka seti ya The Nation ya bwa tebuna omochere orenge fake ngakia bakenya banyari bako yulia nonyo tange to asensema ya Mombasa korende ni gocha olirwe ase beji ase standard beji ere morgetena bono lichibundiro go chasa borokiwa na Bible bari bataranyore bitoki bamago cha kwenda university nene abana bo mwako mutangani rojo so ase kirasi
form university kusojo jako mwako motangani ayunoje namurekeire ase beji eyomwanjwa omurigeria bono tiganso aime nchakire gaseti ya The Standard and gaseti ya Daily Nation nsuke kabisa ngene woikase beji ya katatu Ruto ni na TikTok boss agreed to moderate content in Kenya. Umuraibuense dokugura muri ni gatebruna magayo otwaro mosangano osomo kutano ne team ya osomo tenio TikTok ni gobono baderina goika moderation ose content ile chukobekwa ase mitandao ya TikTok ya sense ya Kenya goikechikoba ibwato bosera nobuya asense ya Kenya. Nigateruna bakwanete na SEO ya TikTok SEO shows sick jeu. Nigo bagara de anarende ko kabachiko beke meroberio emiya yokorana ki Kenya gutumeka umtandao buya anene o TikTok. Ebechi yakane neri mregede nanga kibono bobisi bwanyare bogo soka. Buri bwanyare bogo kwanwa ekero murai umukoro bwense ya Nigeria nero Bansanjo banyoranede na William Ruto uyero murai bwense no murai bomo bwasimiro moja Raila Amolo Odinga obobisho bunote tokobo manya ponyore bona ase beji ya agate beji ya karenga beji ya kane egaseti ya Daily Nation nara bwamurikire na mpa kwanete amangana gitamarito Kolende gento ba kwanete ba batebana mbai gwananete kori constitute IBC mbai gwananete kori ria mangana a boundaries mbai gwananete korosi IBC of official opposition and office of the prime cabinet secretary ka ki already erote yo ka ngedero nero ba kwanete igoro ngak entrenchment of NHIF entrenchment of kuna CDF, yes. Mpai gwananede creation of National Government Affirmative Action Fund and the Senate Oversight Fund. Ebina bintu bya gwananede korengana nomori korengana negaseti ya Daily Nation iga igomwanjwa omorigereria. Ayo na rondoje amurikire abo kabisa ekarondoje nande ntagete ndaenda sigaseti ya The Standard. Gazeti ya The Standard pechi diango jarari kabisa pechi ya katatu niga marketena priest and neighbor found arrive after abduction in parents home. Omo priest yo manara onyare kago toegana karimoyo ekrabet abducted. Ngaki ya magana boko somero mugano ya se beji ya gatatu. Ebeji yakane niri murigedena ngakibono aboro kiwa banyarire bakonyora omweso bali bajoswa asekera ose form 1 ani ke bajoswa university mwako motangani ekero machogu oyoro mwasiri bwisemya tete na bono serikali negendete korigeria mangana scholarship jironi lakini ikenge kogera aboro kiwa mbaso as school ekero bajoswa asentunde ntangani egatana goika aboro kiwa baso bagaidi university buya aso mwaka omotangani Ayino jina aramurikire ase beji eye ya akane gaseti ya The Standard. Njara arego ikase beji ya gatano nomo. Ninge beji ya gatano memurikire to manjumuri neri murikire tegoro yo mongwano na batebya se beji ntangani oyibono oetu libaga go chikoba nere omodeneri bwe ekiyombekeri gyogo sangiri bango New Kenya Revenue Authority Commissioner General Humphrey Murongo batebere na bwatege direge tindi sana aso sangiririe bango eriense ya Kenya enyore ebese ekero bintu bigendete kuoma pa esomero mugano yase beji ya gatano nomo TikTok nigobane gochikugera EOBC asense ya Kenya eri moderate content Korengana na Chief Executive Officer June Zinjewi Oyin TikTok Chief Executive Officer Joe Zinjewi Niga ndebreuna korengana no konyarana no muraibuense Dr. William Ruto amona baraibande
withira asumu sangana bakorete withira sensemo ekerero se sum nigo baigwana nina wike content ense ya Kenya echikori gereriwa igori tukuri on toso meta tika setibuna tige content ya ekobeka YouTube ego konye konyora ebese talina yani okobeka bosaigo na kobeka binde Beyonce ayuna roba igwana nire abanyanyimbo korwa sensemo ya Migori nigo baja grobo ya byobo tindi erigo kora mariogo yogo tindia asenseme yo ya enseme kero ya na Kenya Tanzania border amangana ya mariogo yogo tindia niga jagire kororekana senseme yo epechi nago charari sana nago ikiri ebechi ya gatano na kabere nige murigdena na Nashville oyo ore omoga wanabwe county ya Mombasa na kibono akarikobe kemiroberio ya visa free entry ya passengers ya sensemo ya Mombasa ine poti yo manganare akabegete igabo ekambere nigo bono kyanyareke ko lifok kosike otukuterare appointments jia 38 officers nekembegerigia Kenya Ports Authority Board kurengana na High Court nigo bono yanyarire the High Court nigo yanyarire gekoralibuna Kenya Ports Authority cannot make appointments of the deployment without the approval of Public Service Commission. Yani na ekiombekio gia Kenya Ports Authority nge konyara ke gukora appointments uzikwa abantu emirimo buna mamincha gose ngeri kubwatirania ekiombekeri gose ekiombekeri ya Public Service Commission ngeranjana manganayo kubatakana ne kambere kyo kya Employment and Labor Relations Code Gekura wana charge Monica Mbaru niga derina yaya appointments ya 38 senior officials asikombe kyo kia Kenya Ports Authority mbali justified. They are not justified. Yugobono wametubiriwa mbali. Wikeke mbekeri ya Public Service Commission Kenya arige wa approve amangana ayo. Yuno jina ramore keire kabisa beche kumi asimio Mount Kenya Leaders Split over creation of Kamwene Unity Forum. Kamwene Unity Forum ibano ya rosiwa sensema ya Mount Kenya ni warekanena nige kale kubagana omo wasimio ra umoja enyorengo bweso meregabu ekarondoje akarikote abanero koroguna mwangi wa iria usawa kwa wote party leader ukabaire mugavana wa county ya Murang'a out then I'm busy uniting Kenyans under Azimio la umoja wa Kenya. This is because we can only gain alongside other communities. Odena erani gale busy sana ko unite aba Kenya wetera soma bwa Azimio la umoja egina gekogerana atakere babekechi ebisa kubionzi amo Jeremiah Kioni oyore Jubilee Party Secretary General out there we have no apologies of being individualistic about the community interest and we shall soldier on out there tabu atikende gyonse osabo kwabera kwabera kerate tekobeke kesaku kyabo amo igono wetena ndena Azimio la umoja Mount Kenya leaders niko bajagire kungusana na igorobono ya Kamwene unity ya boko na bono yaro kaba Kamwene yaretire obokongu sana barabia barositi Kamwene iyo eyara osetigu August 3 by Azimio debut party leader Martha Karua Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni na CS oyo kabairo mo waziri bwa mangana yoboremi Peter Munya yaretire kubakana asensema ya Azimio la umoja asensema ya Mount Kenya. Raila Amolo Odinga niga devuna graft claims against Obaranya is a witch hunt. Yani obo kurumi obo gendete kubwatiwa oyo asomo governor oyo kaberumo governor be county ya Kakamega wikiri Ombeto Obaranya niga deruna taribo kurumi no kubwati kubosaigo ge siasa. Raila Amolo Odinga ogokwana enyanyora yuase beji ya gatano egaseti ya Daily Nation. Tima idine ngiyo kyaba ekero monto Azimio akominyo akobwatu kebo kurumi abara ibade yanange siasa omonto Kenya okwanya kasa gakominyo kibo kurumi abantu ba Kenya kwanza bade yan siasa ero gose nekyombe ebyombe bigo kora birigereri obokurumi ayo ni gara sebeji ya agatano nande ni gomoko mogosa aso serikali kagosoa okurumi mboro rekana ayina maboli aba Kenya baendete kwebolie asense ito ya Kenya kolinde nyorere ebeje iyo ya gatano egasite ya distance weso merena na kyo Obaranya kare kominyokiwa nande ekare goturubaniwa
Ministry of Education bono nigo ya taken the tax nigo ya irire meroberio yo kwenekina CBS classrooms bikororwa gose bikorosiwa elindo meroberio competence based curriculum onyare go ikerna bene ekera machibu amange ataranyora mabori amange ataranyora machibu ikaboniga igoro yebirasi biri binde bitaraera go ikaboniga ekera serikali yatagete dina ebirasi go ika 10,000 vi arosiwe amangana ali alenge yoko kosia se beche ntangani ya the nation igoro yaba Kenya nigo korekana bono baliro mochere osaregete osotabwati ososaregete nigara se beche agatano na kabere ekyombegeri ya DCI nigo bono kia irire amangana ayo ya jagiro bolingo lyo buna after anti counterfeit authority anyadeke odana yayo mochere no rorekande Mombasa osaregete na hande ngakya ikerete bagaika kwewe zezesi yo kodirisha mochero yo oyibono kagere na bakenya nigo banyurire amangana makongu sana omweso gochiaso yo kabere mu governor bwe county ya Mombasa Hassan Joe magega yekambere gotenenia amangana ali atekete kuma bwatera nibuna omojo efamu yaye yanyaridege kwegwa emiremo gete ali asenzemo ya airport anyanyora se beji ya agata ya 10 beji ya 10 boli beji ya 5 na 3 mwanchu murendo jina arayo na ataka na mangare lakini lende naboko enyorera osomina ngakyumura ibwensa kale kukurwe kuregetindi ochia sebali bakare bataraka nenengo ili bakabeste kurwa sensemo ya Asurafane nyanyora sama gaseti yeri tuko odialero ya ngoira ni baringe josha wandena bandongoira ni baruse mbiya bali lakini nende wika kwale kwira ni lyo gonyora lakini nende style na ko deba iga korengana ni berekere byane buranya muna Brighton ande bune Ensakia umaite serikali na bera komige gochesa matukarubusi ayo na waka westeri wakane anyo ko kabeza ekyara style yakale ko tumeke bintu bi online digitali itakufinya mahali na bora kana ni we good contact yakaro kwanyora kabago bago debi na bono would connect to anyona go ikora akana Asurafane serikali mede nebwate okopoko gutambe igonje nara kumonyera ire kyombekeria teacher service commission gyarali rimna ngojikire ku promote abari mta 6000 oyo no moteneri bwe kyombekeri nasimasharia otebire boigo ekarono jena chief principal ebintu mbiri bali geta abana boko binyora bwe somie ekara bajukuranira edituko weekend igoro ya mangana mangana kwerende mangana yogo kwanda igoro yoko mento kwemesara public university ngo bana babona wekaba admit abana bonsi udatu badego saba saba fee igine serikali ya debire sema ya kiricho nigegendete konyora festival ekara bajugost masha omwaka oyoiga chipara bintu mbere korosiwa senzama ya kiricho na bakara barigani ba mascha omwaka oyoiga tigangorera bukorwa segasete ya Daily Nation yo manchu morelia ekerongo ko debina ase bamorigete na robot rundona FGM women mangana FGM nere yo ekare kokorana women genital mutilation nigo ya beire among the challenges that will affect young girls as ense yaito ya Kenya nere karikulil nande yairire na banda bange bago kwa akubatikana nobo na mangana abu ose abaswati na abanyaruka niko bakara gusiro mu bwabo kubatikana na mangana FGM tiango rabu manjumuri asega seti ya Daily Nation asemambi ya Abonia na ro ku counties batuzisomea baadaye ekaribiro bya ndo jena bya jarade chegire saa moja ose cha butokirija kairengeji jira kameronge 3 na 5 asechinz ansense ya yabona mambia asemambi ya Boniga tiangondele arali ndile litonda atika sika seti ya Daily Nation board ya ndiyo ni lina cabinet secretary mangana nera kidure kindiki mangana yobo rendi boime na tete na bono highways use road blocks nchiko kwa basi jibara lakini patrols highway patrols yani bantu bali bawo patrol bawo chiko borro lakini road blocks njiro chiko borro iko bono korna konyora hapa nyanyimbo bali kwa banjete kitu kidogo wana watapata tena ndio anondo jambo lekeire Asurafane Grants Master Bay road Ruto atebrena na kore grant ya Asurafane rasma bwa kane bana tariko godiga igo raisi igo oikabwa kane
Wekiboga ndiango rayo nsesemo ya ekaseti ya standard. Spark Justin Kinara Abi Free Friday presenter Brighton. Niko ndani ya show live from Kisii pamoja na Samuel Kinara, Brian Manyomba na Elda Ongige waiting magazetini na Makori inaanza kusoma baadaye lakini umeyapata Spark Justin Kinara. Vinde mamaya na kurunyamaya Amoro shop na bano moryo beauty kama mba ekyababa mbiamono kabaime yumuro video makindu getumao dena korwa Kisumu ni mbabwate tebu ya kabisa safi. Esbon Ogashi au dena happy Friday from Gusii. Niko ndani ya Ndizi TV. I'm following you mtu wangu safi, mtu wangu endelea kutufollow kabisa. Mbiamono mwanchumuri kero mwatu wadiri na ndi mwatu mire SMS chino asemambi ya aboniga. Safi Ruteimo basi nilisoma yako baadaye abo Janti Njaba nilisoma yako Buya sana Andrew Matunda Buya sana Makori Nyamira top 6 Salam Club uko na sisi Wilson Kenawa Osoro Korobo basi Nyamaje Nyabite Nonde ime Yumuroberi Buya sana bali ime Yumuroberio Ensakia bonamambi gono konya kolinge bisero byane ngitiko entomento enda sensemeri yebwatoke Free Friday. Hero omuralia Brighton Makori na producer Joshua Auta. God has allowed us to see Friday 25th August 2023. Thanks for my summary of news from magazines. Good day and God bless. Aro Chris tuned in from Bogosero Raganga. Safi. Oyo momanyi igoro yobo kurumi Kenya tiboko era pi momanyi agodena bokurumi mboko era pi Joshua atete beka abu enoke mwato bekire enoke mkabisa abu enoke muyabe kiro abu noja se TV yao kroto tukwenda sense mirimo tumoto chikwenda sensemo ya etenga sinini ebuyabwo kabisa ineno kem abekirabu egoteba buna ngakyote kwikabu enokem agrovet limited bwenyorere ebinto ao munakoro muremi munakoro motugi bwetugo abuno kwenyorera obosemie no kwenyorera endagira yetugo no kwenyorera ebinto biribigo ita amakonde biribigo itinto bya ujandre mugondo insecticides herbicides pesticides no kwenyorera embusuro ya ncheire certified fertilizers ebinto munoro chabu ngo korabare they offer counter exchange services neno kem agrovet limited abunora anyore ebinto byonze gotoka ali ase Kisii Kenyero Farmers Cooperative Society building next to Market Plaza. Nani kutoka pale opo Shell Petroleum Station eya karukuru Falcon ya sama tukamaega pono genda bwenyorere ebinto awo gosebwenyorere omanyi buribo bole mibwa otagete okora ase andonsi asoberete boigo nengombe yawo yago chandetira bwata embeo na boko genda alia bwenyorere embeo bakote ina advice ngombe ki ntype gyotagete jesha nini ere yotagete na boko genda ali bakobo semiobo Ontumi Nyantika Dennis, out then happy Friday to all on Ndizi TV viewers. Safi, Oyo Numugambi, Ontumi Nyantika Dennis, Owandina Nere Nuarime, Yomoroverio, Akuganeria Masabiki, Onzi and Ndizi TV, Ritko Rigian, and happy Friday to all on Ndizi TV viewers. Biasan, that was your Miasan in the studio, Nyanya Magoyane. Kingocha bono netang etengo kabisa turusie stress ya wiki tuariganie weekendi kwani kuna nini Joskas kwako eneo Ndizi TV bansu bomo Gusii. Ndizi TV Ubwansu bomo Gusii. Maya kichi besenguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chego abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye
igwa kugenda ase simu yao yako, genda ase baby business number 888090 igorioka gwakora bagadai okubeka emya yemo yukai kuno kubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangerio umwana umwabo bono chintunda chinyinge make use egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bari miaka 13 gucha igoro. Esukuru yokwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bw'iki matatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bw'iki bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bwigomba bwate short courses cha BCD